Ытыктабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттарбыт, сахам дьоно! Барыгытын ис сүрэхпиттэн, бэйэм тус ааппыттан, Дьокуускай куорат дьаһалтатын аатыттан үрүҥ тунах ыһыахпытынан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Эллэй эһэбит саҕаттан, үөлэри уҥуордаан, сахабыт омуга илдьэ кэлбит биир сүрүн күнэ ыһыах күнэ буолар. Бүгүн биһиги бу бэс ыйын 21 күнүгэр ытык сирбитигэр Үс Хатыҥҥа кэлэммит Уойбутунаан Охонооһуйдуун аартыкпыт бастакы эргэлэрин туруордубут. Иннинэн куорат ыһыаҕар бэс ыйын 29-30 күнүгэр кэлэҥҥит бу аартык суолунан айаннааҥҥыт, ыраастанаҥҥыт сахам дьоно алгыс ылынан, сэниэ ылынан күөх күөххэ үктэниммитин бырааһынньыктаан барыгытын өссө төгүл ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Дьокуускай куорат ыһыахпытыгар үөрэ күүтэбит. Алгыс баһа сыаланнын. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Туско!